Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahu ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Shadaqallahul 'azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pertama-tama dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, marilah kita memuji Allah Subhanahu wa taala serta bersyukur kepadanya, karena dengan limpahan nikmat sehat, kesempatan dan karunia darinya, kita dapat menunaikan ibadah salat Jumat secara berjamaah. Sebab mungkin saat ini masih ada saudara-saudara kita yang sakit sehingga terpaksa tidak dapat menunaikan ibadah salat Jumat. Kemudian mari kita berselawat kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang kita harapkan syafaatnya di yaumil kiamah kelak. Selanjutnya, marilah kita senantiasa meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yakni dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi semua larangan-larangannya. Mari kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan selalu berzikir, yaitu untuk mengingat mati. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan dalam sabdanya, "Aktsiru dzikra dimil ladati ya'nil maut." Banyak-banyaklah mengingat pemutus kenikmatan, yaitu kematian. Hadis riwayat Tirmizi. Kematian itu pasti datang. Kematian adalah terpisahnya ruh dari raga. Setiap orang pasti mengalami kematian, seperti tertulis dalam firman Allah Subhanahu wa taala, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa akan merasakan kematian. Jemaah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sungguh kehidupan ini hanyalah sekumpulan hari. Kita hidup, bergerak, bernafas dan beraktivitas hingga malaikat maut menjemput.
Semua aktivitas akan berhenti ketika nyawa telah dicabut dari dalam tubuh kita. Kematian itu pasti datang tanpa perbekalan iman, takwa, dan amal soleh yang cukup. Kondisi kita setelah kematian akan penuh dengan penyesalan. Penyesalan yang tak akan pernah kita temukan ujung akhirnya. Kita sudah terlanjur hidup sebagai makhluk yang bernama manusia. Dahulu kita tidak ada, kemudian diproses dalam kandungan seorang sosok ibu kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita dilahirkan ke dunia. Saat ini hidup di dunia dan pasti akan mengalami titik akhir dari kehidupan ini, yakni kematian. Kematian tidaklah perlu ditakuti, karena itu pasti akan terjadi. Sudah menjadi sunnah ilahi. Apabila datang saatnya, tak dapat ditunda lagi. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Quran surah An-Nahl ayat 61. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Maka apabila telah tiba ajal mereka, tidaklah mereka dapat mengundurkannya barang saat pun, dan tidak pula mendahulukannya. Saat-saat kematian pasti tepat sesuai dengan kepastian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat pencabut ruh akan melaksanakan sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa ada pergeseran waktu. Ajal datang tanpa perhitungan kondisi, baik tempat maupun situasi, baik sehat maupun sakit jasmani, di waktu maksiat maupun beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun dibentengi dengan benteng yang kuat lagi kokoh. Demikianlah khutbah singkat yang bisa khatib sampaikan pada hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan taufik dan hidayahnya, sehingga kita selalu menjadi hambanya yang selalu ingat dan taat kepadanya, dan senang beramal kebaikan. Dan pada akhirnya semoga kita semua termasuk golongan orang-orang yang meninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah, dan mendapatkan kasih sayang serta rahmatnya di akhirat kelak, sehingga ditempatkan di dalam surganya bersama Nabi Muhammad SAW dan orang-orang yang kita cintai. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بارك الله ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين وزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ادفعنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحال ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمته يزدكم ولا ذكر